A croeso I yr ail ddiwrnod o rygbi 7 bob ochr lawr yma yng Nghaeaf Pontcanna. Diwrnod blwyddyn 10 ac 11 heddi ar gêm gyntaf sydd lawr fan hyn ar cae 1 yw Ysgol Gyfun Rhydywaun yn erbyn Ysgol Bryn Celynnog. Cyfle yn gynnar fan hyn I Bryn Celynnog sydd yn y glas a di I sgorio cais cyntaf y gêm a cais cyntaf y diwrnod yn mynd I rhif 20 Caitlin Rowe. Y dechreuad perffaith ar diwrnod 1 I Ysgol Bryn Celynnog. We have 1 minute to go until kick-off. Please sicrhewch bod chi ar y caeau yn barod. Felly trosiad yn llwyddiannus fan'na ar sgôr yn 7-0 I Bryn Celynnog. Rhydywaun yn y pinc. Ar ail ddechreuad. Ond yn edrych ar y camera fan'na bod Rhydywaun allan dros yr yslys. Sophia Griffiths yna. Felly cyfle arall fan hyn I Rhydywaun. Bryn Celynnog efo'r lein fan hyn nawr. Wedi cymryd yn fyr, cyfle fan hyn nawr I Lily. A'r pêl yn dod I rhif 8 Ellie Stevens ond wedi cwmpo'r pêl dros y llinell a fydd hi yn sgrym I Rhydywaun dihangfa i'r tîm yn pinc. Felly fe fydd yn sgrym I Rhydywaun. Rhydywaun yn ceisio chwarae o llinell cais unen fan hyn. Dadlwytho I rhif 8 Willis. Unwaith eto ond disgwyl lleri y bêl. Willis ar y bêl unwaith eto. Ond pas rydd o fyna ond dyfarnwr yn gweud bod y pêl wedi mynd nôl. Ond y pas wedi mynd ymlaen, felly fe fydd yn sgrym I Ysgol Bryn Celynnog. Felly fe fydd yn sgrym fan hyn nawr I Bryn Celynnog. Cyfle yn yr ail ar 20. Curo Patwa unwaith eto yn y gornel ac yn croesi llinell am ail gais y dydd a dod â sgôr I 20 pwynt I ddim I Rhydywaun. Trosiad anodd o flaen Bryn Celynnog. Anffodus wedi methu. Felly fe fydd Bryn Celynnog yn ddechrau'r chwarae unwaith eto. 12 pwynt I ddim yn y blaen
yn erbyn Ysgol Gyfun Rhydywaun. Dwylo da fyna i Rhydywaun. A oes cyfle fan hyn. Lan at y llinell hanner. Ond a yw Bryn Celynnog wedi troi'r bil drosto? Nad hyn. Taclo dda fyna gan Caitlin Rowe. Pêl allan i'r asgellwr, ond tacl arall dda. Wedi colli bêl yn y tacl. Ond y dyfarnwr wedi gweud bod e'n tacl uchel, felly fe fydd yn kick-osp i Rhydywaun. Cyfle dyn nhw yn y gêm fan hyn. Bro Wills fyna. Trai da, ond mewn am y cais. Rhydywaun wedi cael un yn ôl fanna. A rhoi Rhydywaun yn syth nôl mewn i'r gêm. A trosiad yn un llwyddiannus. A rhoi sgôr yn 20.7 i Bryn Celynnog. A dyna'r hanner, felly y sgôr ar y hanner ar gêm un fan hyn. Ar yr ail ddiwrnod yw Bryn Celynnog 20, Ysgol Gyfun Rhydywaun 7. Ail ddechrau yn syth fan hyn. Cic lawr y cae gan Rhydywaun. Dyma rediad Sophia Griffiths wedi cael dechrau da. Redeg yn y gwagle. Ond fi fydd yn kick-osp i Ysgol Bryn Celynnog. Ac yn edrych i chwarae o'i ail ar 21 a cic lawr y cae fe fydd e. Beth fydd y cwrs fel? Yna on, anffodus, wedi mynd mlaen o'r dwylo. Wedi cael bounce ffodus fyna, ond dyna'r hanner. Felly 20.7 i Bryn Celynnog, hanner amser. Lawr yma ar cae un. The next game will be boys years 10. If the following teams can make their way to pitch side, please. Ikai Eve, pitch number 1. Bishopston Stratton. High Dye, pitch number 2. Llanelli High Mountain Ash. Kai G, pitch 3. Lewis Pangham, West Monmouth. Kai Pedwar, pitch 4. Hampford West Stanwell. Kai Pimp, pitch number 5. 5 Backlin at Rhydywaun. Kai Hui, pitch number 6. Birchgrove at Rhydywaun. Kai Saith, pitch 7. Olchfa at Morganog. Kai Wyth, pitch number 8. Newbridge at Llynhenid. Kai Now, pitch number 9. Calbridge at Llyngenwydd. Kai Dig, pitch 10. Basleg at Coed
pitch number 12, Bl.10-11 a Cwm Rymney. Felly'r chwaraewyr nôl yn barod I ail ddechrau'r gêm fan hyn. Cic ar y llawr gan Bryn Celynnog a'r bêl yn syth nôl I Rhydywaun. Cyfle fan hyn nawr I Rhydywaun. Dal I fynd mae'r rhif 13. Ond tackle galed a'r bêl wedi mynd mlaen yn y tackle, felly fydd yn sgrym I Ysgol Bryn Celynnog ar y llinell hanner. Lily Pierce yn rhoi'r bêl mewn I sgrym fan hyn a pigo fy syth lan a gallu fynd y holl ffordd. Wedi rhoi'r bêl nôl I Erica McIntyre yn edrych falle bod y tackle na'n. Ond symudiad anghyfreithlon fanna gan Rhydywaun. Chwale'r bêl ar y llawr. Dadlwytho effeithiol fan hyn gan Bryn Celynnog. A ydyn nhw mewn am ei trydydd cais o'r gêm. Na, wedis. Cael ei stopio a'r colli bêl mlaen ar y llawr. Felly hanner cyfle fanna I Ysgol Bryn Celynnog I ymestyn ei lead, ond yn anffodus y bêl wedi mynd mlaen ar y llawr. A fe fydd yn sgrym I Rhydywaun. Y bêl allan, ond mae'r bêl dros y siop I gyd a fi falle fydd yn sgrym 5 metr I Bryn Celynnog. Y pwysau yn dod fanna yn y sgrym. Rhydywaun methu y gafel ar y bêl. Felly cyfle I Bryn Celynnog fan hyn. Yn y safle gorau posib, 5 metr o'r llinell gais. Pêl allan i'r rif yn y gwyth. A dyna cais arall y trydydd y dydd. A Lily Pierce yn sgorio'r cais. A'r trosiad i'w ddilyn. A'r posibilrwydd I roi 20 pwynt o flaen y gwrthwynebwyr. A'r trosiad yn un llwyddiannus. Felly y sgôr ydy Ysgol Bryn Celynnog 19, Ysgol Gyfun Rhydywaun 7. Claire Balfrey yn neud newidiadau I Bryn Celynnog. Mi'n siŵr fydd hi hapus iawn gyda dechreuad yma ar fore Di Mawrth. Cyfle arall fan hyn. Masgall. Dwylo da. A fydd yn cais I rif 12 Caitlin Rowe. Cais yn dod syth o'r ail ddechreuad. A mestyn Bryn Celynnog 20 pwynt I 7 yn y blaen. A trosiad llwyddiannus gan Ellie Stevens fanna. Felly 26 I 7 yw I Ysgol Bryn Celynnog. Pêl mewn I dwylo.
Rhydywaun. A gallen cael rhyw fath o sgôr fan hyn. Dros y bêl mae Rhydywaun. Ond Bryn Celynnog sydd wedi dwyni. A mae cyfle arall fan hyn nawr i Bryn Celynnog. Y pêl wedi cael ei arafu fan hyn. A dyfarnwr yn rhoi cic-gosb i Ysgol Rhydywaun. Chwilio am y bylchau yna. Mae Rhydywaun. Ceisio cael rhywbeth allan o'r gêm yma. Ond tacl dda fan'na gan Celynnog Rowe. Celynnog Rowe ar y bêl fan hyn. Cymryd allan 2 chwaraewr. Ond mae cyfle fan hyn am cais arall i rifyn y gwyth. Lily Pierce sy'n mewn am cais arall. Ac yn sicrhau y gêm. A fi fydd y canlyniad y diwrnod gêm cyntaf ar yr ail diwrnod. Tha sicr taw Bryn Celynnog fydd yn mynd ar pwyntiau yn y gêm yma. Yn aros i Ellie Stevens trosi'r a trosiad yn un lwyddiannus. Yn dod â sgôr i 33 pwynt i 7 i Bryn Celynnog. Y dechreuad perffaith i nhw ar yr ail ddiwrnod. Cwpl o funudau i fynd ar ôl yn y gêm yma. A di'r bwlch wedi agor lan fyna i Rhydywaun, ond tacl dda ar wedi cwmpo'r bêl yn y dacl, felly fi fydd hi yn sgrym. Ond mae'r chwarae dyfarnwr wedi chwarae mantais, a mae'r pêl wedi mynd allan, a dyna ni. Canlyniad gêm cyntaf y dydd. Bryn Celynnog 33, Ysgol Gyfun Rhydywaun 7.